Haleluya. Amen. Kwela cala uthi le nto lo mama lo tata wayithanda xa ke buyayo, xa especially xa iphela inyanga, abuye aduke for 3 days angabuyi umyeni wakhe. Abuye kwelesine, xa kefikayo afike sike semane sithi imbambile nkosikazi. Intoni tata ekhaya? Imbambile nkosikazi, imbambile. Imbambile. Intoni tata? Imakum. Into enjani le imakum? Makum nkosikazi. Imakum. Yathini tata? Yajikelezisa oko, indihlesi ndenyuka emathafeni, indehlisi ndenyuka emathafeni, yajikelezisa 3 days. Hayi bo sithando sami, insuku zantathu thula mama. Aphinda phela inyanga le ndoda, uthi yo yaniphinda nkosikazi, yanjikelezisa imakum. Akayazi noma imakum into enjalo, mama kwasabela uba yimakum isilwane yintoni. Haleluya. Amen. Hey, ngoba izitsha ziyaphendula. Ade enye igame akabuyi umama for 5 days. Wayibuye sithi hey nkosikazi. No imyeni. Ah nami ndiyifumene la makubo. Hey yabamba tata. Yajikelezisa. Futhi yona yakathatha 3 days, 5 days. Hey yabamba makumane. Jonga indoda. Makumi vela ble. Hey, makumi ehlukane nomsi wami. Akho nto aphinda aduke apho. Aqala inkathazo. Abantu makumu mfana kodwa ke sobatsho ku yes. Hallelujah. Ngoba ziyabaphi maku. Kodwa ke silapha endlini kaThixo. Hallelujah. Xa silapha endlini kaThixo. Ngoba se Eastern Cape ndiyamazi usendlini. Hallelujah. Amen. Akho makume zamkhila nje kuthi ah.